Kua noho punga te waka o Ngahiraka Mai Tawhiti ki te wahapū o Tāmaki Makaurau i ēnei rā tata nei, heoi kei te tere atu ki Waitangi a ēnei rangi whakatā nei. Nā te tohunga tārai waka nā Hekenukumai Puhipi a Ngahiraka i hanga i ngā tau o te 2000. Ka tirohia e Roihana Nuri te hokianga nui o tēnei waka ki tōna ūkaipō. He taonga tuku iho a Ngahiraka Mai Tawhiti e hoki ana ki te wā kāinga i hangaia mai ai e Hekenukumai Puhipi i te tau 2000. Kei te wāpū o Tāmaki Makaurau te waka haurua nei i tēnei wā i mua o te terenga ki Waitangi mō ngā kaupapa whakanui i te Tiriti. He pai rawa ki a mātou te tautoko o te haina o te Tiriti. Kei te noho whakahīhī ēnei uri ki te whakahoki i te waka ki tōna ūkaipō, ki te whenua tonu o te rangatira tārai waka. Kua haere mātou i runga i te karanga o taku rangatira Hekenukumai. Mai tērā wā kua hinga ia, hei tēnei te haerenga tuatahi mai tēnā, mai taua hinga o taku nei pāpā. Nā Pūhipi te waka nei i hanga kia whakakapi i te terenga o te tapatoru o Poronīhia, ā, mai i Rapanui ki Aotearoa i te tau 2012. Mātou nei a tikanga kua e kawea nei te āhuatanga o Hekenukumai kei reira i runga i tōna hoa a Ngahiraka. He haerenga motuhake tēnei mō te nuinga, i aukati te mate Karauna i ngā terenga i tērā tau, otirā ki ngā motu o te Moana-nui-ā-Kiwa. Kua tae ki te wā me tuku ngā mātauranga ki ngā rangatahi. Tika ana ki a mātou ki te haere tonu ngā mahi o Ngahiraka ki te tuku nei ngā mātauranga ki ngā rangatahi. Tērā te kaupapa nui ki tōku nei waka. Me. Ngā waka katoa i konei. Ka mutu ko te mahi ināianei he whakarite i a Ngāhiraka kia rere atu ki Waitangi. Roihana Nuri, Te Karere.